West ke mama lo, West ke Augustine Engleng lo. Itum candidate lo Congress. Pen ke Amri ke Bikram Hanse lo. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindong Recho channel along. Neli labangso alam arjan along son ni alam thanji. Nanglitum kelang pajut ik thortu. Eson abang J I Kathar lapen Tuliram Ronghang lapen Ratan Engti mate klemrapet asongja apo atum patumi kachingki kachethan chetongpet pen halaso alam tame ilitum arjulonang mate chethanlonang. Lapen son ni patumi hur chodun nomination kejok along kopi pusi hur kechodun ma labang ta neli nangthanpo. Tangte non Tuliram Ronghang mate J I Kathar lapen Ratan Engti atum kachingki kachethan labangso alam arjan tame ilitum langsinang. Ilitum abangke itulo mati. Adi mo bang pala ta. Kali ilitum tangan lo. Adi lo bhagana to baki hojan kita lang lo. The best, best. West ke mama lo, West ke Augustine Engleng lo. Itum candidate lo Congress. Pen ke Amri ke Bikram Hanse lo. Nang itum ke song ni ba apa apa ini. Aja tu kono tu kono. Sakang tu. Nang ini alam ini. Augustine sakang tu. Nang yelong leader sikit ini, don bodak dulu kan. Ini, ini lagi. Itu kira dapat aku lagi, Pak. Iya. Hoi. Gari lo. Labangso alam arjan labang ke viral piklo don atum. Ketheklong atum si ke-ongpo. Mate ketheklongle atum dolang mane pusi neli labangso alam arjan ke kevanlo. Nanglitum kopisi kamathaji? Latum abang kethom chetongphrong pen, mate klemrapet asongja apo atum pen chetongphrong pen kachingki kachethan. Neli ahin pen ateng pulote isi ning kangsam do. Athema party along pen keklem nane mai meeting along pen pulote kachesorsa lapen kachiputot lapuson do. Sita hala abang ke isi ahok kali, ahokpet ke alanglitum ning isi kedo. Karbi pu alanglitum ta chechinisi patumi abang ke chetongpet, candidate atum an chetongpet si kachingki kachethan. Labang ke choklo neli than paklarlo, mate nanglitum aphan paklanglo. Lapen isi abang patumi hur kechodut, di, nanglitum ta theklonglo. Nomination kejokdam along, mate patumi tarik 23 arni kangsam bai kethom apor malomlo hur kecho-idut ke. Dak Rongkhang along Augustine Enghi haladak kam cheklem voila. Amatsi ilitum kemanghu meme abang ke Rongkhang along pensi alangli kethurdunji. APHLC asong pen, mane Dhaneswar Rongphar, alangliphan kemanghu ta do. Pini-an social media along kedamtang pen kachethang abang ke Angtong Engti aphansi kachethang, di, sita non abang ke kali, Dhaneswar Rongphar si ladak kethurdunpo, Rongkhang along pen ke. Lapen alangli kejokdunpo nomination tame, sita apor lit phlot ajok pajok longledetlo haladak abang. Sita koson pen lone aphi Tuliram Ronghang si phone nangcall phlot pusi dak than paklarlo. Phone nangcall phlotlo Tuliram Ronghang abang, amat laphan tame pajok longloklo Dhaneswar aphan pusitame. Laso aputhaksi patumi hur chodutlo. Lasi ladak Rongkhang ahavar abangke kemanghu atum dolang. Mane dak ke eneke Congress lapen BJP cholo di. Sita non abangke APHLC asong pusitame dokokji. Lasi komat aphansi kejok nang ma ladak abang kemanghu thuloklo. Lasi ahokpet alam kachinidakji aphan ke Augustine Enghee alangli lam kethan, lam kejai dolo, lahadle ilitum arjulonang. Nomination. তেওঁ 5 মিনিট থকাৰ আগতেও তেওঁ উঠি পেলাই এনাউন্স কৰিলে যে আৰু 5 মিনিট আছে, কাৰোবাৰ যদি নমিনেশ্যন দিব আছে আপোনালোকে ভিতৰত সোমাই আহক। তাৰ পিছতে কাউণ্টডাউন চুৰু কৰিছে, এক, দুই, তিনি সেনেকা কৰি পেলাই 3টা বাজিছে, দৰ্জা বন্ধ কৰি দিছে। বন্ধ কৰাৰ পিছতে আমাৰ কাম চলি আছে তাত 3টাৰ পিছত। তাৰ পিছতে কিবা এটা কামৰ কাৰণে দৰ্জাটো খুলি গ'ল, সেই ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেটজন সোমাই গ'ল ফটককে। সোমাই পেলাই ক'লে যে সেইটো আমাক একচেপ্ট কৰিব লাগিব। ইয়াৰ আগতেও মানে জোৰ জবস্তি সোমাব আছিলে, কিন্তু আমাৰ ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰে সোমাব দিয়া নাছিলে। অবজাৰভাৰ তাত স্বয়ং উপস্থিত আছে, ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰ স্বয়ং আছে। তেওঁলোকে বহুত তৰ্ক বিতৰ্ক কৰিছে, তেওঁলোকে ডাইৰেক্ট কৈছে, "আপোনাৰ নমিনেশ্যন আমি একচেপ্ট নকৰোঁ, আপুনি যি কৰিব লাগে কৰি লওক" বুলি ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰে কৈছে। আৰু তাত অবজাৰভাৰে নিজৰ লেপটপ খুলি পেলাই, ওলাই পেলাই নিয়মটো ৰিটাৰ্ণিং অফিচাৰক এনেকা দেখাই দিয়ে, "চা এইটো, চাওক এইটো নিয়ম নহয়, এইটো আমি একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ।" তেতিয়া তেওঁলোকে কৈছে যে, "আপোনাৰ নমিনেশ্যন আমি একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ, আপুনি বাহিৰত ওলাই যাওক।" বাৰে বাৰে কৈছে, তেওঁ পুৰা ধমকা ধমকি হিচাপত অলপ জোৰ জবস্তি কেণ্ডিডেটজনে কৰিছে। পিছত লাষ্টতে ওলাই গৈছে। ওলাই যোৱাৰ পিছত আমি আমাৰ প্ৰচেছবিলাক, স্ক্ৰুটিনি কিবা কিবি কৰি আমি শেষ কৰিছোঁ। এতিয়া প্ৰায় আপোনাৰ 5টা বাজিব হৈছে। এতিয়া অলপ আমি শুনিছোঁ যে তেওঁৰ নমিনেশ্যনটো পুনৰ একচেপ্ট কৰিব। ইলেকশ্যন কমিশ্যনে ক'ৰ নিয়মত এই কামবিলাক কৰাই আছে? কোন আছিলে কেণ্ডিডেটজন, কোন হয়? কেণ্ডিডেটজন আমি জনাৰ মতে কোনোবা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট কেণ্ডিডেট, ধনেশ্বৰ ৰংফাৰ বুলি, নিৰ্দলীয় হয়। নিৰ্দলীয় কোনটো হয়। সমষ্টিৰ পৰা তেওঁ তেওঁ ৰংখাঙৰ পৰা পাৰ্টিচিপেট কৰিবলৈ তেওঁ চেষ্টা কৰি আছে। সেইটো কাৰণে আমি কংগ্ৰেছ দল হৈ বা মই কেণ্ডিডেট হৈ ইলেকশ্যন কমিশ্যনক এটাই এপিল যে আপোনালোকে নমিনেশ্যন দিয়াৰ পৰাই আপোনালোকে ইলিগেল কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে, তেতিয়াহ'লে আমি কেনেকুৱা বিশ্বাস কৰিম যে আহিবলগীয়া ইলেকশ্যনটো যে আপোনালোকে নিকা কৰিব? আজিয়ে প্ৰমাণ কৰি দেখাইছে। সেইটো কাৰণে ইলেকশ্যন কমিশ্যনক আমি দাবী জনাইছো যে আপোনালোকে এই ইলিগেল কাম ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ মতে যাতে আপোনালোকে ফ'ল' আপ কৰিব লাগে, সেইটো আমি কংগ্ৰেছ দলৰ পৰা আমি আপোনালোকক আমি আহ্বান জনাইছো। Nanglitum angton pen alam tame chinilaplo, angton pen alam tame arjulonglaplo. Lasi pining a MLA akilik along abangke pini an hur chodut ilitum chetheklongji don atum non ateng pulote. Athema amethang atum candidate atum det kali, pini an rong arat atumsi kemanghu. Mate rong arat atum aphansi kachongthui pu ateng. Athema pini an alam chepangdakdet, pini an alam chepaklangdet aphi, pini an alam nangkelar do la politics along, pini an pining MLA akilik abangke pini an nangkelar do, lasi mo election arni pusitame neli kamathadam, jongjong kamathadam, arong dosakji asonsi ketheklong. Athema non pensi election nanglelelang mate jokjelang, chengchelang pensi pini an hur kechodut theklongtanglo. Lasi pini a video abangke la-an chotlo don atum, nanglitum jongsi langmesen pulote like, comment ta pinon don atum. Kardom, dome thakme.